A s'innamoradu buca, sa podere sa busciaca, sa podere sa busciaca, dighidi din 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 da, dighidi din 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 dighidi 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 din din da. Sa ghia m'est una dea, sa ghia m'est una dea de sa carisola mia, de sa carisola mia. Ma essa simpatia chi m'ispirat Dulcinea, chi m'ispirat Dulcinea, chi m'ispirat Dulcinea. Passizera sa idea, passizera sa idea, dighidi din din dighidi de, din di din dighidi dera, din di din dighidi dera, din di din dighidi da. Passizera sa idea chi mi ricorda Giunone, Passizera sa idea, passizera sa idea, dighidi din din dighidi de, din di din dighidi dera, din di din dighidi dera, din di din dighidi da. Passizera sa idea chi mi ricorda Giunone, dighidi din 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 dighidi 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 dighidi. voglio ripresentare tutti questi esemplari qui di umanoidi presenti sul palco, perché non ci fosse prima. I Brinca vi tengono compagnia, Brinca and Friends, io direi quasi, perché abbiamo qui con noi sul palco tanti amici, tanti professionisti del folklore della Sardegna, in particolare dei balli cantati. Inizierei dai due dell'Ave Maria qua, da Paride e Jonathan. Un applauso che hanno ideato questo progetto. Davide Pudda alla cheffia, da Ortelli. Mauretto Conti al cajon, da Nuoro. E poi Chris, Eia, sì. No, non ci riesco oggi con me. Non è proprio, non, non mi la faccio. Carlo Crisponi da Ludina alla chitarra. Alla chitarra. Ah. E poi naturalmente Bretella al cajon. Non si può, non si può. E poi tanti interpreti del ballo cantato, Rausini, Enrico Deiana, applauso. Cristian Fodde da Bolotana, grandissimo. Io sono Federico Di Chiara da Nuoro. Fate un applauso ai Brincas! Andiamo. Poi Tamburu al bar di Mostro, naturalmente fate un po' di pubblicità per chi vuole prendersi un caffè o un marocchino decaffeinato può andare a Basuai, è un bar bellissimo. Nessuno l'ha ringraziato. E nessuno l'ha ringraziato. Francesco Francesco Spano. Spano. No, sono un volente, un volente, un volente. Io sto cercando di rubare.